Ньурбатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр сүүстэн тахса киһи баара, онтон 23 кырдьаҕас Сунтаартан сылдьар. Кинилэри аҕа саастаахтар күннэринэн эҕэрдэлии, үгэскэ кубулуйбут көрсүһүү тэрилиннэ. Манна биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Евдокия Алексеевна 32 сыл устата ферма ыарахан үлэтигэр үлэлээн кэлбит аҕа саастаах. Бу дьиэҕэ уонча сыллааҕыта Бүлүү бөлөх улуустарын ситимнэһэр кэмнэригэр Элгээйи ДП-титтэн кэлбитэ. Хунтаардар ити аара кэлэллэр, баһылыктарбыт иһин кэлэннэр ити манна көсүһэ оҥороллор да онтон аһара махтанабыт дьэ. Сыл аайы кэлэллэр. Сылга иккитэ өссө аҥа дьылга эмэ кэлэллэр. Онон улахан да махтал кинилэргэ. Павел Михайлов Тикситтэн төрүттээх Үөһэ Бүлүү олохтооҕо манна олохсуйбут араатта. Кинини Будулай диэн таптаан ааттыыллар. Кини амайгыныынан кини быраатаан диэн күлбүттэрэ манна өһөргөнөр этим. Онтон кэнники үөрэн ааламмын найдибат буолаабыт. Амана хаддар интиригээбэт этим. Ото кэнники үөрэнэн дьону-дьону кытта кэпсэтэн сэбэрстэһэн онон манна олорорум үчүгэй курдук. Сунтаардар кырдьаҕастар дьиэлэрэ манна күөҕүттэн ситимнэрин быспакка, дьоммутун кытта көрсө турабыт. Куруутун истиҥ иһирэх көрсүһүүнү тэрийэн, кырдьаҕастар сүргэлэрин көтөҕөбүт. Биһиги кырдьаҕастар бу буоллаҕына республика араас муннугар барытыгар олороллор. Олор Усуйаанаҕа тиийэ олороллор. Эп онно буоллаҕына бу Ньурба дипиитэ республикаҕа хаамай биир бастыҥ үлэлээх уонна буоллаҕына кырдьаҕастарга били туох диэххэ ураты истиҥ сыһыаннаах биллэр. Изамира Семенова бу дьиэ интернат салайааччытынан үлээбитэ үһүс сыла. Сунтаардар бу сырыыларыгар аны кэлэр сайыҥҥа бэлиэ этии оҥоһулунна. Хүрбэйис Хунтаар олохтооҕун, аҕам саастаахтарын эһиил хайын ишгэс бириэмэҕэ хайыҥы лааҕыр курдук аҕыйах хонукка илдьэн Хунтаары көрдөрөн аҕалыахпытын баҕарабыт. Бу дьиэҕэ үһүс сырыым. Элбэх киһи олоҕун ситимниир дьиэ дьэндэйэн турар. Ол эрэн, элбэх дьон уларыйбыт. Тускулана Горохова, Габельян Артемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.